Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou fidel o randevou lor MBC pou Zournal an Kreol. Anou get toutswit bann nouvel ki finn retenir latansion. Dan Lavenir azordi tanto, pandan inogirasion enn konplex sportif ek osi enn nouvo village hall, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reiter langazman so gouvernman pou mintenir devlopman dan kat kwin pei. Sef gouvernman finn osi lans enn lapel a bann Morisien pou ki zot kontign pratik bann aktivite fizik. Lakor pou ki Moris exers so souvrennte lor larsipel Chagos zis enn kestion de tan, dapre lemision Voice of the Global South lor senn indienn Doordarshan. Finn osi soulign pozision aktiel minis britanik bann zafer etranzer pandan lemision. David Lammy ti koz lor inzistis istorik ki finn fer a bann Chagosien ek li ti insiste lor nesesite pou ki Rwayom Ini an konformite avek drwa internasional. Cargo Handling Corporation Limited finn anons enn ogmantasion dan prodiktivite ant avril ek zwiye sa lane la. Li oule investi plis ki 2 miliar roupi pou kontign lor sa lanse la. Ek laba deor dan Lamerik, Kamala Harris finn ofisielman swazir kouma kandidat demokrat. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek enn zistwar tousan, lamitie ant nou konpagnon kat lapat ek so met. Enn zistwar ki montre nou ki lamour ant enn toutou ek so met, li depas frontier. Spitz zapone, se enn toutou tipti, me robis, fasil rekonet li gras a so pelaz blan ek so bann zorey an form triang ek pwint. Dan Moris, ena enn sel koumsa. Li apel Sushi ek so propriyeter finn amenn li depi Shanghai. Mo propoz ou pou toutswit premie reportaz sa edision la. Se enn lien lamitie intans ant Sandrine Lowing ek Sushi, enn Spitz zapone. Zot zistwar finn koumanse, finn gagn 9 an, dan Lasinn, kan Sandrine, ki ti pe etidie dan Shanghai, finn amenn sa zoli Spitz zapone la ek finn gard li kouma so zanimo de konpagni. Kouma ou trouve so pwal, anfin, laras Japanese Spitz, li apartenir a bann Spitz, me so partikilarite, se li blan konpletman. E apre, so pwal osi, li ipoalerzenik, donk bann dimoun ki ena bann alerzi, tousa, zot kapav gagn sa lisien la, parski zot pa pou gagn okenn problem. E bann salte osi pa tas dan so pwal, nanye. Plis, li siper friendly, li siper kontan dimoun. Li pa tro kontan lisien, par kont, me se vreman enn sien de fami, enn sien ki antann li mari bien avek bann zanfan. Apre bann demars ek li finn retourn Moris, Sandrine finn antam bann demars opre Minister Lagrikiltir pou rapatriye so toutou Sushi e fer li vinn Moris. Lalwa inpoz bann test avan rapatriman bann toutou. Apre plizier lexamen medikal ek bann analiz disan, Sushi finn rezwenn Sandrine dan Coromandel. Setadir, mo, fransman, mo pa trouv mwa viv san mo ti lisien. Li vreman enn siper animal de konpagni. Li donn mwa tou so lafeksion, so lamour. E mem kan mo rantre lakaz, mo trouve koumsi li nek atann mwa toulelong lazourne. E se vreman enn boner kan mo retrouv li, so ti lake ki pe bate koumsa. Li vreman siper kontan. Se enn toutou konpagni, Spitz zapone, li dou, atansione, fidel, lwayal anver so met ek so lafami. Li enn desandan gran Spitz alman ki kouler blan. Bann sien, zot koni pou et vreman lanimal de konpagni, genre, le pli fidel. E fransman, nou tou pou zot e zot osi, zot tou pou nou, kwa. Zot vreman lwayal. Bann toutou zot, se bann konpagnon afektie ki ena enn zoli lamitie avek zot propriyeter. What a wonderful world. Politik gouvernman pou ankouraz pratik enn aktivite fizik finn definir dapre rekomandasion enn konsiltan. Li baze lor enn konsta ek so lobzektif se amelior lasante popilasion. Se seki Premie Minis finn dir azordi tanto dan Lavenir pandan inogirasion enn konplex sportif ek osi enn nouvo village hall. Sa stratezi la finn port so fri, dapre konsta Premie Minis. Sef gouvernman finn lans enn lapel a bann Morisien pou ki zot kontign pratik bann aktivite fizik pou zot bienet. Premie Minis finn osi reiter langazman gouvernman pou mintenir devlopman dan kat kwin pei. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Kifer le gouvernman, nou pe investir otan? E pa zis isi dan Lavenir, parski gouvernman inn fer li pou lapremier fwa kom enn priorite, le bien-être et la santé de la population. Mo fer enn apel a tou bann dimoun, ki li zenn, ki li mwin zenn, ki li madam, sa bann fasilite la zot la. Zordi zot devan ou laport. Servi sa bann fasilite la. E mo atann ki lapopilasion zot fer lepa ki bizin osi pou zot prop lintere, pou zot prop lasante e pou zot prop bienet. Mersi pou zot. Bann manm MSM ti fas a lapres sa samdi la, enn konferans ki finn anime par minis Avinash Teeluck ek Doreen Chukori. Parmi bann tem ki finn aborde, PNQ lider lopozision, afidavit Vishal Shibchurn ek osi resan konferans de pres lel feminin MMM. Dan konferans de pres MSM, minis Avinash Teeluck inn koz lor PNQ lider lopozision ki ti axe lor lamor Soopramanien Kistnen. Enn PNQ ki baze lor, si mo servi le term du Premier ministre, a tissue of lies, enn tisi de mansonz, baze lor enn dokiman ki ranpli de bann inkonsistans, enn lafidavit pou fer konplo politik kont le gouvernman. Sipozeman, lapersonn ki zir lafidavit, inn rankontre enn personn ki desede enn an avan. Enn dat ki sipozeman tou sa epizod la inn deroule, ki linn zwenn sa personn la. Malerezman, telman pe rod koz manti, telman pe fer fabilasion, zot fer enn erer kapital sur la date, e la pe vinn dir ou typing error. Kan to kone inn al met case swearing false affidavit, lerla to vinn dir ena erer, be al koriz dat. Aster pe vinn koz typing error. Me mwa, mo donn ou garanti pou ena ankor typing error pou trouve divan la. Minis Doreen Chukori inn kanta li komant bann propo depite Ariane Navarre-Marie dan enn konferans de pres de lel feminin du MMM. Nou tou kone ki konsiderasion Misie Ramgoolam ek Bérenger ena pou madam. Me de la a seki madam Ariane Navarre-Marie, enn ex-minis de la fam, vous autres, enn ex-minis de la fam, vinn dir ouvertman ki li normal ki bann madam ki bizin et le premie a et sakrifie kan ena enn lalians, li onte. Alor ki lemond antie, vous autres, lemond antie pe dir ki bizin ena plis de fam an politik, ki bizin plis madam dan bann instans desizionel. Sa lalians la, li pe kas an morso avek bann depar an mas. Telman zot prop dimoun mem inn degoute. Ou pou trouve dan bann zour avenir enn tsunami pou pas lor zot. Zot pou trouve konbien dimoun pou kit le bato mov. Enn kestion de lapres, Avinash Teeluck inn komant bann absans bann manm MMM a Lasanble Nasional. Komie letan zot finn pase dan parlman, komie zour zot finn prezan lor komie seans, zot ena enn sel aspirasion, le pouvwar, pa le travay. Le travay, se Pravind Jugnauth ki fer. Le travay, se le gouvernman MSM avek so bann alie ki fer. Le travay, se bann minis, se bann depite, se bann PPS ki pe fer. Se pa sa lopozision la. Yer, pandan reynion kabine ministeriel, finn pas an revi retonbe resan mision Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Langleter. Pandan so deplasman, Premie Minis morisien finn zwenn so omolog britanik, Sir Keir Starmer, ek minis britanik bann zafer etranzer, David Lammy. Bann diskision ti axe lor bann negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini konsernan lexersis souvrennte Moris lor larsipel Chagos. Plizier reynion ti osi a lazanda sa vizit la, notaman avek bann avoka etranze Moris lor kestion Chagos. Ek zisteman, sa semenn la, lemision ebdomader Voice of the Global South lor senn indien Doordarshan ti konsakre a Chagos. Lemision finn revinn lor diferan letap eksizion bann abitan sa larsipel la ziska zordi. Finn osi koz lor bann negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini lor lexersis souvrennte Moris lor larsipel Chagos, ek finn koz osi lor langazman ki finn pran lane pase par minis britanik bann zafer etranzer, David Lammy, alor ki so parti pa ti ankor o pouvwar. David Lammy ti koz lor inzistis istorik ki finn fer a bann Chagosien ek li ti insiste lor nesesite pou ki Rwayom Ini, an konformite avek drwa internasional. Reportaz. Chagos, dernie koloni britanik dan Lafrik. Emision ebdomader Voice of the Global South, prezante par Ramesh Ramachandran, inn koz lor bann diferan letap ki finn amenn a bann negosiasion ant Moris ek Rwayom Ini pou trouv enn lakor lor exersis souvrennte Moris lor larsipel Chagos. Prezantater la finn koz lor sitiasion stratezik Chagos ek Diego Garcia dan Losean Indien e finn rapel bann dat istorik. Vot 94 Eta manb l'ONU an zin 2017 an faver enn rezolision pou enn demann avi konsiltatif Lakour Internasional Zistis lor stati legal Chagos. Zizman Lakour Internasional Zistis an fevriye 2019, ki finn statie lor prosesis dekolonizasion de Moris ki pa finn konplete pandan so aksesion a lindepandans, e rezolision ki finn vote par l'ONU an me 2019 an faver restitision par Rwayom Ini de larsipel de Chagos a Repiblik de Moris. Enn zizman ek enn rezolision ki pa finn respekte par Rwayom Ini avek dat bitwar an novam 2019. Sa non-respe par Rwayom Ini bann avi Lakour Internasional Zistis, Tribinal Internasional Drwa Lamer ek Nasion Zini lor Chagos, finn komante lane dernier an zwiye par aktiel minis britanik zafer etranzer, David Lammy, alor ki so parti ti dan lopozision. David Lammy ti dir a sa lepok la ki touletan Rwayom Ini dir bann lezot pei ki zot bizin respekte drwa internasional, me limem li pa fer li. Gouvernman finn rod seki nou pe reklame depi lontan, dan tor, ki Rwayom Ini met zot an konformite avek drwa internasional, ki linzistis istorik ki finn fer a bann Chagosien repare e ki milie marin proteze otour bann zil mintenir. Li dir ki enn fwa o pouvwar, so gouvernman pou konteste konstaman bann violasion flagrant drwa internasional. Enn an pli tar, David Lammy, li minis zafer etranzer dan gouvernman Keir Starmer, nouvo Premie Minis britanik. E le 24 zwiye dernie, David Lammy ti fer so premie vizit dan Lind, kot li finn zwenn Subrahmanyam Jaishankar, minis indien zafer etranzer. Sa emision la met osi laksan lor soutien indefektib Grann Peninsil lor kestion Chagos. Prezantater la finn mansionn prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Lind an zin dernie pou seremoni prestasion serman Premie Minis indien Narendra Modi pou so trwaziem manda. E Subrahmanyam Jaishankar ti dan Moris an zwiye dernie, kot li finn reiter soutien Lind lor dosie Chagos. Prime Minister, I would like to again assure you today that on the issue of Chagos, India will continue its consistent support to Mauritius in line with its principled stand on decolonization and support for sovereignty and territorial integrity of nations. Had the opportunity to reiterate our deep gratitude for India's unflinching support to the long-standing struggle of Mauritius to complete our decolonization process so that we can effectively exercise our sovereignty over our entire territory, including the Chagos Archipelago. Selon zournalis Ramesh Ramachandran, avek bann resan devlopman lor sa dosie la, lakestion enn lakor lor lexersis souvrennte Moris lor larsipel de Chagos, li zis enn kestion letan. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Je vois des fenêtres plus grandes. Ok, ce modèle-là alors. Ouais, il reste la cuisine. Américaine ou classique ? Américaine. Sa ti bor milie la. Top. Ouais, ayo, je m'y vois déjà. À partir de 5,15% par an, votre projet prend vie. Maintenant, une simple rénovation, la construction de votre maison ou l'achat d'un terrain, le Home Loan de la MCB peut tout rendre possible. Conditions applicables. Plus d'infos sur le 202 60 60 ou sur mcb.mu. MCB, sous licence de la BOM. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Kabine finn donn so lakor pou introdiksion trwa proze de lwa dan Lasanble Nasional, notaman National Flag, Arms of Mauritius, National Anthem and Other National Symbols of Mauritius Amendment Bill, State Lands Amendment Number 2 Bill ek Pas Géométriques Amendment Bill. Sa trwa proze de lwa la, zot a lazenda prosenn seans parlmanter ki pou ena lindi le 5 out 2024 apartir 4 er tanto. Mo ti ape dir ou li dan tit, Cargo Handling Corporation Limited ape anons enn ogmantasion dan prodiktivite ant avril ek zwiye 2024. Nomb mwayin bann mouvman dan lepor finn atenn enn rekor 26,5 an me. Konpagni la oule investir 2,2 milion roupi pandan trwa prosenn bann ane pou kontign lor sa lanse la. Nou fer lepwin. Bann sink portik dan por kapital pe oper sa bann kat dernie mwa la a plin rezim. Prodiktivite kot Cargo Handling Corporation finn konn enn peryod exselan. Enn mwayenn varyan de 24,2 a 26,5 mouvman portik par er pou bann mwa avril a zwiye 2024. Sela kont enn mwayenn 22,2 mouvman pou bann mwa presedan. Enn laos ki atribie grandman a bann zefor bann 1239 anplwaye CHCL. Anfet, tou travay se enn lasenn. E tou vinn ansam. Fode kontener la, li pran depi dan lakour, li vinn ar nou, pou nou, nou anbark li lor bato lao. Tou vinn enn swivi par enn kooperasion, ki so sofer, laser, komi, so portiker, so artize, tou li vinn enn lasenn la. Tou mars ansam, lerla portiker li monte. Ler nou reform nou lekip, nou konsolid nou lekip, nou fer zefor, adere nou motiv tou dimoun, pou tou dimoun rant dan lebin, pou adere nou os la prodiktivite. Me sa ena port so fri, se enn lekip an zeneral ki adere fer fonksionnman la. CHCL finn met anplas enn plan stratezik avek enn seri daksion a kour a mwayin term pou amelior davantaz lefisians so bann aktivite. Bann investisman anviron 2,2 miliar pou etale lor trwa prosenn lane. Premierman, nou pe pans koumsi le manutension de bann feeder vessel. Feeder vessel, se bann ti bato ki deservi, bann ti bato kontener ki deservi larezion. Nou pe pans pou servi zot exklizivman a la multipurpose terminal. Donk, qu'est-ce qui va se passer dans ce cas ? Nou liber l'AMCT, l'AMCT kot nou ena bann portik. Donk, le portik, li pou la, pou li servi selman le gro navir. Nou pe pans osi lalokasion de bann gri mobil pou soutenir lezoperasion. Nou ena osi pou introdwir le GPS tracking system. A long term osi, nou ena ranplasman de bann flot de veikil teres e nou pe pans pran lasa de de superpose Panamax crane, ki sa pou amenn nou enn kapasite adisionel de 300 000 TEUs. Sa bann investisman konsekan la pou permet CHCL kontre lakonkirans dan larezion. Bann aktivite manutension bann kontener pou egalman dansifie gras a bann oportinite ki zot pou kav explwate dan Losean Indien. Bon, loportinite azordi, se, nou ena, kouma nou tou kone, nou ena lager la Red Sea, nou ti fek ena enn problem dan lepor Sid Afrik, e tou sa la, se bann oportinite kot nou kav ogmant an volim, e osi nou ogmant avek bann servis ansilier, kom bunkering, kom reparasion de navir. CHCL finn met kouma obzektif pou atenn labar 28 mouvman portik par er, exer enn trafik 850 000 ekivalan kontener dimansion 20 pie lor bann prosin mwa. Li esper ranfors lakonpetitivite rezional Port Louis antan ki enn platform de transbordman. Bann nouvel deor, apre vot bann delege so parti, vis-prezidant Lamerik Kamala Harris finn ofisielman dezigne kandidat demokrat pou eleksion prezidansiel. Li dir ki se enn loner pou li. Si li bat Donald Trump an novam, li pou vinn premie madam prezidant Lamerik. ki letan pou fer zordi aswar ek dime? Anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, enn avertisman bel vag res anviger dan Moris ek li pou valab ziska 10 er dime gramatin. Par ayer, enn antisiklonn ki pe evolie dan lesid Maskaregn pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver zordi aswar ek osi dime gramatin, avek bann lapli intermitan, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime, letan pou mi kouver, kapav ena lapli lor bann oter. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 4 a 5 met dan sidwes. Fode pa ki bann peser, bann plezansie ek piblik an zeneral sorti alamer, sirtou dan bann lagon lest, lesid ek lwes. Mare ot dime 0 er 26 ek 13 er 48, mare bas 19 er 6 ek dime 7 er 22. Soley pou leve dime gramatin 6 er 38. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Port ou bien ek bonn sware. Mo retrouv ou bien vit.